Alhou she, küpülümi kümtsü viaghi no, Alhou tsa hipau chilupüzü tugha Saitan mükülche sasü kumjo lono, pokajo lupenike Alhou tsa hipau pesü chikülümi kümgha tsüni shiani. Adaghuluki axine no ighono kuthoküzü kümla kutomo shipüzü, ayeghi kha hipau lo shi küpüsa, Alhou küsa, kümza pui koi shena tipaqo vecho, timi pelono aküxü hipau küthathai, timi pelono aküxü hipau ila lei luvepüzü, Alhou küpüghü kimiji kuthoküzü timi lüthü küxü la keu tipaqo kiqi jumono. Aliki ampi küxü heqipthi vekeu, suicide shivekeu, aliki ampi veqhivekeu, aküxü luvekeu tipaqo sütsa süli kutomo, khaghi ye asatu kümlami, Alhou mtha kemi puto süla akümla lhoksa hipaqo shikeu chiluchei. Ikemu ite ye ni Nagami ghi kutomo aliki ampi küxü luve akeu. Eno tilkhi kumono ningu Sümi, ningu kukuhomi ghi Jisü pulu chekemi ipi pi akeu qo ghi aküxü kupumono aliki ampi tsüqhipthi ve akeu, heqhipthi ve akeu sütsa süli kutomo ighi ani. Eno akhoto shi, eno akimchi shi, lothemi kutomo aliki ampi küxü luvekeu sütsa kutomo chilu anikeu. Kuchou ye sükiqi lo aliki ampi heqhivekemi, suicide shivekemi ye, kiu toi kemi no, kishi kemi no aliki ampi küxü luvecheni. Momu suicide shivekemi, aliki ampi küxü heqhivekemi, momu veqhivekemi ye, kungugha lo Alhou gholo lhokta lo ghono lo unenike mokena. Alhou tsa kiqi lono lakhi kini ishi pesü küghakü sajeni shiani. Alhou timiqo ningu ye adaghuluki azümlü keu sasü kusho lo angeno tipaqo lo jukümgha leighi xükepu kumokene. Ipüzü ye timi ghi tisha mono mu kushinke ishi pi pikepu kumo. Ikemu akümla lhoksa, akümla axine kümla kuthoküzü hipaqo ye tugha Saitan ighono mütsümishei shighi Alhou timi küpülümi sasü kütsüxü keu michipuke pi ithilono ningu ye hipaqo mjochile lumasa, hipaqo tsaqi ithipüzü aküxü laghi aküxü lhoaye khikhi no Alhou süje no xüchekemi küxü lhoaye. Kiu toi keu küxü lhoaye, kiu toi keu tsapi ghushoghili no Alhou mtha kemi küxü tsapi lhoaye keno tipaqo ithi kütü tasheno xü lumasa keu tüxü dolo ani. Tighenguno ninguno kuchou ye süla atüghüu ithulu ni shiakeu ye timi kini küxü lono kimighi luni shiani. Ike kuchou ye süla akiniu Samuel akhe 17 aju 23 lo timi lakhi Ahithophel ipi keu ithulu ani. Pa ye pa küxü ishi tsaqi jukela pa ye timi kivimi shighi pa küxü ithulu amo. Ike kughou pano mükülüche shikeu tipau pano kümsa keu pano mija keu gholau ighi movekeno wo pa ye pa kipu aki vishi hekütsüve püzü tisheno idechile wo palkhi pa heng shivekeu, palkhi pa tsüqhipthivekeu tipau ithulu ani. Akiniu shighi Mathi atsa kivi akhe 27 aju 3 lono 5 lo Judas Iscariot küxü ithulu ani. Pa ye Ampeu Jisü Khristo gholo chechekemi timi lakhi, akhopemi 12 gholo lakhi. Ampeu Jisü Khristo lo kiu toi akichikhi pu akümza pu kümla kutomo timi no shi mlakeu mla itha chekeno tipaqo thopi shighi xüchekeu timi lakhi. Ikemu pa lolo mükümgha, pa lolo aka kini kimye tipau huno pa pelono Ampeu Jisü Khristo thechu shive pekeu, pa xine tipau huno pa sasüwo ashekala palkhi pa tsüqhipthivekeu tipau ithulu ani. Timi hipama ye pama küxü lo akipimi axine shikeu tipau hu piphemo püzü kike pesü xakeu ithulu ani. Timi hikima ye timi kivimi shighi pama küxü ithulu amo. Ikemu mükümgha shighi pama küxü lo ashou ye akivi juvike toi atsapi ghushoghili tipau ithulu ani kemu ilo pama kuchou ye Alhou sasü kütsü kime pesü Alhou pulo lono xükemi timi shighi pama ithulu amo ike timi hikima ye evil people, timi lhoksa shighi ithulu ani. Akiniu no timi hipama küxü lo ithulu akeu ye pama ye axine piphe chekemi timi kumo. Axine tipau pesü Alhou vilo küküpimi vekelo Alhou pükhana, Alhou süjena, aküpülü vecheo Alhou lau axine tipaqo pipheve püzü, axine shikimthe no xüchekeu timi shighi ithulu amoe. Tishikeu vecheo pama axine tipau huno, pama sasüwa shekhalaye. Aküxü tipau, pama küxü kupumo püzü, heqhipthi vekeu, pama likhi pama küxü luvekeu tipau ithulu ani. Ye küpülümiqo, ningu hile kümsa kimshi pula khe akeu ye, ningu ye axine me, Alhou no pun, aza polo no ningu punu kelo no ningu ye axine lono punu khipe pani kemo. Ningu no kha kelo ningu tsala kipetsü lo, kuno küküveni, pimiveni, atsa pipiniveni, ale shipiniveni, mlapimi, thapiniveni keno tipaqo ye ningu ye khilemo, Alhou ye shikumkumo ke, ino thosüla shicheni ke pi khive ke pukumo. Tipaqo ye axine tipau huno peke peke pesü wo ashekhala, tagha Saitan huno ni khüla do kivi luve püzü, ni kütsa kungo ve kepu, ni shi ni ghungu kütsa ve kepu ani teuno, axine ye ighono kümsa kimshi pu ani. Hile, danger of living with unconfessed sins. Axine piphemo püzü, axine tipau hu kike peke pesü kha kelo tipau hu mbai peghi keghulo kilo. Ni shi ni ghungu ighono kulupu kumo shighi kütsa kungo paha pighive kepu ani teuno. Tsala kipetsü lo nino Alhou kizü lo küküpimi vekeu, tsala kipetsü lo nino timi kizü lo Alhou no pulosü pepa keu kizü lo pipimi ve, shipimi ve, mlapimi, thapimi ve kegho tipaqo ye, kijiliu, alipalo iku zümphi lono, ighi kheghi Alhou vilo, akipimi xine tipaqo pipheve no. Alhou sasü küla shiluveghi, küpülü kivimi shighi kha masa keu, hi mütsümishei shighi kuchou yesü lo ithulu ani. Akiniu shighi kuchou yesü lo suicide ye kiu keno. Alikhi ampi küxü kütsa kungo ve akeu, pithive akeu ye kiu kiqiphe lo ani keno ishi thime küthü jupukuni shiani. Atughu, suicide ye self murder. Alikhi ampi küxü heqhipthi ve ani ke. Ike Matthias akhe 5 ajo 21 lo ishi pepani. Nongu ye timi ghi khikevilo. Khunono timi ghi khini keno kugha kütha zülo saunani. Alhou tsa no mütsümishei pepani. Timi ghi khikevi. Kemu heqhipthi chekemi tipaqo ye Alhou no kugha kütha pu pano shou akeu tsa hile mütsümishei shighi ithulu ani. Ike hi khunono alikhi ampi heqhive ani keno te kütami heqhimo nampa ye palikhi pa heqhipthi ve ani ke. Alhou no aküxü, atuthu, anguagha kümtsü pesü timi tsü no. Timi küxü hipau ye Alhou ke. Ike thono timiu kumoe. Ningu no ye ni küxü ke kushini ke ni ghothono ipi püzü nino xünishikeu küxü kha cheni. Kemo Alhou timiqo. Tishi kümsü no xü chekemi, tishi kümsü no pishi chekemi, tishi kümsü no mla itha chekemi ye Alhou no kugha thabe no ngini. Aküxü hipau ye niu kumo ke, Alhou ke. Teuno khilemu nighoshi xü kepu kumo. Khilemu Alhou sümo keu kükümsü küxü lo haye pephe kepu kumo. Momu Alhou pulo kumo lono ni likhi ni heqhi kepu kumo. Keu ghengu hiye aküxü ye Alhou no tsükepu Alhou no kugha thabe no inke. Akiniu shighi ninguno Isaiah 41 ajo 10 lo ithulu akeu ye, Ampeu Alhou no ishi pe, nie Alhou ke, ino o olo anani, ino o kuphu nani, ino o kumtoshi tsü nani, eno ino iu akimthe uno o chokhe pesü anani. Alhou no timi shikumtoghi timi kükümsü mlo ghakhetsüghi adaghulo ki asüchodo kiu kiu sholo aghi namu papkhü pesü xükemi ghengu ye Alhou no sasü kha anikeu, Alhou no putukha pesü Alhou no süsho pesü kha anikeu tsa pipe pani. Ike alikhi ampi khulve akeu ye te Alhou tsa shou aküpülü kaha vekeu, Alhou shou pülübe mo vekeu, Alhou pükhü mo vekeu, Alhou ye kaha ke toi anepa ti toi keu ighono kuthoküza xine nepa luvekeu tipaqo shighi ithulu ani. Aküthü ithulu akeu ye timi khunono alikhi ampi küxü luve anikeno tipano ye Alhou ngu kimthe pano lolo kaha kemi no anepa tipaqo luve akeu ninguno kuchou yesü lo ithulu ani. Atughu John akhe 4 ajo 4 lo Ampeu Alhou no, o nongu itianu liqo, nongu ye Alhou timi ake, eno nongu ye axine kümla kükütha lono pokajo luve kemi ke, ipüzü khikhi nongu lolo anikeno, te Alhou ngu kimthe küpülümi lolo akeu tsa pi ani. Tipau ye hipa ye ghila akeu ngu no akijeu ke, akumto ke, akughushu ke ipi mütsümishei kuchou yesü lo pe pani. Ike Alhou ngu kimthe nilolo aghi niye khilemo Alhou no pa küpüghü küthoküzü niküxü la aghi ayeghi hipau lo niküxü pesü pu pe pa keu tipau kütsa kungo vekeu, alikhi ampi pithi vekeu tipaqo nipalu monani. Ike khani lo ninguno mtomu shulu kela, aveksa shilu küsa sholu kela, adaghulo ki küsa shilu kela, ishi küpütsa kile, khani shimo vana. Ogholo khani shimo va momu keu keno atsa küsa tipaqo pichekeu tipaqo ye, khilemu ningu kichila atsa tipaqo pikepu kumoe. Eno tipaqo lono tugha Saitan pulono ado kivi luveno niküxü la shi küpüsa kütsa kungo keu tipaqo sü pekepu kumo. Alikhi ampi pithiveni shiakeu, alikhi ampi küxü luveni shiakeu kükümsü alolo ighi akeu ye tiye normal kumo ke. Tiye Alhou küpüghü vechesü, tiye timi no kha keu küxü lhaye vechesü, tiye tugha Saitan müqülche kuthoküzü nilolo ilo ghi anike tiye red signal ipi ithulu masa. He tugha Saitan no mütsümishei sasü qoqo akeu kepi ithulu no tipaqo lono pokajolu masa keu ani. Ike, khunono alikhi ampi küxü luve anikeno, timi tipano ye Alhou tsa kiqilo jukeghulo kila, Alhou pukhu be move ani. Jisü no cross lo nighenguno mla ithave pu khakulupu pesü nitsüve keu tipau shou ni küpülü kahave ani. Momu Ampeu Alhou eno pa ngu kimthe küka küpülümi küxü la akeu tsala kipesü la nikuphu nisü shou no nisasü kha keu tipaqo shou pukhu kipe kahave akeu michipu ke. Tighenguno alikhi ampi küxü heqhipithive, veqhipithive luvekemi tipaqo ye atsütsü la umonani. Ikeu küpülümiqo, ningu ye Alhou küpülümi ye pipüzü adaghulo ki küsa ighi kela, ni kükümsü ighono iqo iye vepüzü asatu kümlami toi, khilemu ni kükümsü mlo theghu theghu vekepu kumo. Azümlu no adaghulo ki no kiu kiu mgha choi kuthoküzü, kiu kiu gho lau no ighipüzü ningu fukucho kichaghi kemo. Ye ningu ye Alhou akemi, ningu ye Alhou pulu chekemi, ningu ye Alhou tsa shou pukhu be no xü chekemi ke, tipau kiqilo no xülu masa, Alhou pukhu püzü adaghulo ki südo kümtsü kachelu masa ke tono, Alhou sümo keu kükümsü tugha Saitan qolo ikiqilo kepu kumoe. Tighenguno Corinthian mi akiniu akhe 13 ajo 5 lono pikeu ye, nongu ye ino ghutulakhi ishi pisüni. Nongu ye nongu küpülü mtupü ani kemo keno, jukepu shi nongu likhi nongu chejulo, eno kügha thajulo shipike. Inke, ni likhi ni examine shijule pani, ni likhi ni test shijule pani. Ipu ni küxü tipau ye Alhou pulo lono Alhou pukhu pesü kha ani kemo keno, aküxü hipau cheju ghi xülu masa keu tipau ighono akhoto shi ghi kuchou yesü la ithulu ani. Eno aküthu eno ashekhau shi ghi ningu ye ishi aye. Kishipüzü alikhi ampi küxü luve akeu hi suicide hipaqo shimo veno pokajolu luveni kea. Hile hi kuchou yesü lakhi kini pesü ishi, kügha küsa jeni shiani. Atughu Peter akhe 5 ajo 7 la. Omlo ghime kümtsü pa lau khevetsülo, kughengu pano oju kuto acheni ke. Kimiye msala, for he cares for you. Oju kuto acheni ke. Epikeu tipau nguno kuthoküzü tsa he cares, pano paye. Tile ye Alhou no, ni ju küda küdai, ni tucho heju, ni vehopu, ni kuku ikikhi kümtsü la Alhou no, ni khe kuto pesü, ni ju küda küdai, ni khe kuto, ni kivipu ghenguno kümsü achekeu tsa kani. Tighenguno, ni ghicheghi me makho, ni mlo küsa, ni mlo ghuju kiu kiu papu shola ghi pinamu tipaqo kümtsü pesü Alhou lau kukucho pesü khevetsülu keu vecho tipaqo lono pokajolu kepu ithulu ani. Akiniu shi ghi itaghi le James akhe 4 ajo 7 la ishi ithulu ani. Tighenguno nongu ye Alhou khokhlo, submit yourselves to God, ishi peni. Tüghami mjochilelo eno paye nongu launo povenani. He will flee from you. Ninguno Alhou khokhu lo, Alhou simsalve keu lo, Alhou pulou lono khulu keu lo, ni küxü laghi jeli thoka kümtsü pesü Alhou kikimiye kholo khulu pesü khepüzü, Alhou pulo ni süsho, Alhou pulo ni küxü tipau tuchomjo no ni sasü khulu pe keu lo süksho ani, kükümgha ani, alokughunu ani, adaghulo ki asücho do kukhu kimji kiu kiu papu ighi aghi pinamu, Alhou kikimiye kholo ni küxü pesüve keu lo, pokajolu kepu, aloinolu kepu, alovelu kepu tikümtsü Alhou kikimiye lange tighenguno. Hili James yesü le ithulu akeu, Alhou khokhu lo, eno ni küxü pesü Alhou kikimiye kholo kukucho pe khevelo, tügha Saitan mjochilelo, eno paye ni launo povenani ke, shipe. Ike ningu kutomo no, ningu ghi küpülümi keghenguno tugha Saitan mujo chile thima sa keu tipau ighono akhotoe. Akighini vecho, Alhou tsa vecho no tugha Saitan mujo chile püzü cheno tokulupu Alhou no pesü ntsünenye. Ninguno ithani timi kümtsü na akükümsü lolo, ave küsa, shilu küsa, amlo ghime ghuju tipaqo kutomo no sasü kha cheni. Khiu no ma yeghi polo kha yemi ave küsa, shilu küsa tipaqo kahapzü kha cheni keu ye timi kae. Depression, anxiety, trials, troubles, problems. Aküxü lo ave küsa, shilu küsa hipaqo ye timi kümtsü na sasü küpüghü khani. Ikeu kiu sücho do igha pünamo Alhou pu küpüzü xülkeu lo sükshua keu ithulu ani. Kuchou ye süla ninguno hipaqo aki vishi kikhi jo pena pai. He ku shepi ado tomo keu kithi thani kya? Lai. Ado tomo keu kithi thani kya? Te ningu Alhou pu khümo ve akeu küxü luhaye ke. Matthias akhem kupdila na pikeu no, khuno no küsa kusho ku kena, ghicheghi me tipaqo akuchupu lo kutu küsükhepüzü, ashakha kuto lo kutu woto lungena timi tipana khalune shipi kuchou ye süla mtsümshe pepani. Te ono ningu ye khakulupu shilu masa, pahave kim shikepu kumoe, ipüzü, hele he, atsa she khau ina, pesü ishi küsa jeni shi akeu ye. Yetsapiu, akihe 7 ajo 17 la ikemu Alhou küsa kütükeu ghi shikevilo, momu anikha kütükeu ghi shikevilo, noye kushepi odo tomphi lono thiani kya ishipi kuchou ye süna pe. Kushe ningu ye ghono timi küsa kügha mu shiani kya? Kushe ningu ye ghono chilo keu mu shiani kya? Ninguno sümtsa la e ta chilo vana, ta ghuthoghüza lana, ta ihu lona, e hu ye ta ghono jusana ishi tipaqo tsa picheni. Akivisha na Alhou küsa shaghanam. Ikeu ningu aghi biu timi shipüzü khaini thono. Kushepi tugha Saitan pulo ighono kukhu kimiji shi küsa kügha ighono ihu lo keu shighi ni khüla kümla shipüzü. Shimo kepu, kümsümo kepu, Alhou no aküxü hipau akughupu shighi pesü, ayeghi hipau lo ni pesü küghüzü pu pepange, ayeghi hipau lo thime kivi kutomo ni kümgha tsüpüzü ni pulo no tipaqo ithulu ghi pepme ghi xülu ani peke. Alhou shikimthi kheghi tsala kipesü la, aküpülü vecho, akighini vecho, Alhou shikimthi na, ni ghungu ni shi khakulupu küxü xülono. Ashekha lo Alhou kikimiye kupu kini tipau no, ni saje shinthono, ni lhokutami ghi shinthono, khilemu tugha Saitan mqülüchelo, ikiqi lo kevilo. Khilemu tugha Saitan no ni ghujupüzü, ni likhi ni khükütsa kungo veni keu kükümsü tipaqo pepu kevilo. Kiu shepi, Yetsapiu akhe 7 ajo 17 lono piveketoi. Ado tomo keu kithi thiani kya? Kiu shepi ihu lo küsa kügha timi shiani kya? Te ono, ninguno kuchou ye süla julu kela. Hihi, Judas eno Ahithophel. Timi hi küma ye, timi kivimi kumoe, timi hi küma ye axineme, timi hi küma ye akipimi xine piphepu xüchekemi timi kumoe, timi hi küma ye Alhou pu xüchekemi timi shighi pano xüle ithulu amoe. Tighenguno, khunono alki ampi küxü luve angena. Tipano ye akipimi xine Alhou lau piphechemo kemi. Khunono alki ampi küxü luve angena. Tipano ye Alhou sasü kupunukhoi xüchemo kemi. Alhou mtha kemi, Alhou ngu kimthe pano lolo kaha kemi, Alhou tsa shou pukhu beno pulu bemono küthathai lai xüchekemi timi shighi kuchou ye süla ithulu ani. Te ono küpülümqo, ningu ye Alhou pukhu pesü kha chekemi timi keu. Axine shivekela, küqhüvekela, pimivekela tipaqo ye pa Alhou vilo piphevepu. Alhou ngu kimthe pulo, nilo shi kimthe ve thaktsüghü vepüzü. Tiphim nila axine kughuvekela ishivepüzü, mthemni, mthemghei pepu kithelu ve aketoi. Ni küxü la axine tipau medal vekeu mchikhi veghi, shi kimthe veghi. Eno ti akighini vecho, ti Alhou lau aküpükhu, aküpülü vecho no pesü ono. Tishi ni shi kimthe xünanke. Tishi anguno. He axine kümla kütha kuthokuzu hipaqo no poka julunani. Adaghulo keu asüdo hipau lo piveketoi. Kutomo no alki ampi küxü kütsa kungo vekeu tipaqo kutomo asüsa chilu ani eno ithulu ani ke te ono. Ni kukohimqo. Alhou shou pukhu bengo püzü alki ampi küxü luvekemi, kütsa kungo vekemi tiye. Heqhive anke, alki ampi heqhi anke, pu ti Alhou tsa kikla, kagak thap shinen, eno ti kungha mheghi ghi mono anke. Te ono Alhou tsa la, pukhu bepüzü, tugha Saitan mqülüche kuthokuzu hipaqo lono, poka julu ghi kha anke. Alhou she peshilu ani küpülüm kümtsü, kümgha tsü ani. Alhou she.